Юлашки вӑхӑтра республикӑра улталаса ҫын пурлӑхне хапсӑннӑ тӗслӗхсем нумайланнӑ. Преступниксем ҫын укҫине вӑрлас тесе мӗнле меслетсемпе усӑ кураҫҫӗ тата вӗсенчен мӗнле сыхланмалла? Кун пирки Шалти ӗҫсен министерствинче каласа пачӗҫ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта преступниксем ҫынсен укҫине вӑрлас тӗллевпе 18 мелпе усӑ курнӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ карас телефонӗ урлӑ шӑнкӑравланӑ е СМС ярса суйнӑ. Час-часах преступниксем тӑван е паллакан ятӗнчен шӑнкӑравлаҫҫӗ. Аварие лекнине е преступлени тунине пӗлтереҫҫӗ. Трубкӑна суя йӗрке хуралҫине тыттараҫҫӗ. Вӑл вара укҫа тӳлесен уголовлӑ ӗҫ пуҫармӗҫ тет. Хӑшӗ-пӗри, уйрӑмах ватӑсем, ултавҫӑсен серепине ҫакланаҫҫӗ. Преступникӑн телефонӗ ҫине укҫа куҫарса параҫҫӗ. Вӗсене улталанине тӑванӗсем патне шӑнкӑравласан ҫеҫ ӑнланаҫҫӗ. Нумай ҫын пек ситуацинче в основном звонит преступник сам. Если калать, что тӑванӗсемпе или паллакан ҫынсемпе темскер инкек пулнӑ тесен, вӗсен или тӑванӗсене или урӑх ҫынсене телефонсене тупса шӑнкӑравламалла, ыйтса пӗлмелле, чӑнах та ҫав ҫынпа или тӑванпа ҫав инкек пулса иртнӗ или пулса иртмен. Ҫакӑн йышши преступлени тунӑ ҫынсене тупма йывӑр. Мӗншӗн тесен вӗсенчен ытларахӑшӗ республика тулашӗнчен шӑнкӑравлать. Ватӑсенчен укҫа вӑрланӑ тӗслӗхсем те самайланнӑ. Вӑрӑсем почта ӗҫченӗ е тухтӑр тесе ҫурта кӗреҫҫӗ, е ют хуларан килнӗ тесе ҫывӑрма юлма ыйтаҫҫӗ. Акӑ нумай пулмасть Шупашкарта 83 ҫулхи хӗрарӑм патне икӗ арҫын почта ӗҫченӗсем тесе кӗнӗ, парне пама шантарнӑ. Пӗри шыв ыйтнӑ, хӗрарӑм тӗпеле тухнӑ вӑхӑтра укҫа вӑрласа тухса кайнӑ. Тепӗр тӗслӗхре икӗ хӗрарӑм 76 ҫулхи кинемее укҫана тухатланинчен тасатма сӗннӗ. Шанӑҫа кӗрсе ватӑран 700 пин тенкӗ тата ылтӑн япаласем вӑрласа тухнӑ. Епле те пулсан, инкек-синкек пулсан е улталани туйсан, минусан полицине карас телефонсенчен 020 телефонсемпе шӑнкӑравлама юрать, килти телефонсенчен 02 телефонпа шӑнкӑравламалла. Ҫапах та маларах асӑрханни, тимлӗ пулни преступниксен серепине ҫакланассинчен упрӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Александров, Андрей Спиридонов.